Kiambo tekeno kwa ena onto no nkango wa Kongo diantotela mono eno mwana mono eno leke nkundi ntekolo mbokelelo mnazina dia madi ya masamba manga singene na imono kikilondo ya iza tumbulu ila mna ndinga ya kikongo ndinga kudivuila kiako kiangani kiako mbuta kina mvwidi mbuta mvua mpawambote kwa eto onto no tukoteleo oma mvua wa mafunda moleye maku moleye sambano ingeta tuvutuidi dia kafunda dia matondo kwa mfumo nzambi munamona na eno dia kamunumbu kia unu ngina kwa minina kaka ngina tatamena kaka ngina kaka vavamu na mwanga entangu mundingeto ya kikongo mono kiki mundinga kikongo ya iza kudisunzulile munzila miansinga mieto idinavo ngizi didiaka kanti ntete to antika ikulu za isangavo lundanda munzila miansinga miaonso na munankumbu ya ndinga zetu ikalanga nkumbu ya imvuka yame kontova no mwenene kakavo ndinga zetu impolo ame yoyo dodon lembo landa mwanga sanga mpe esalu yame mpasivo twavatu muna ndinge twa kikongo kinkulu kieto kia yeto akongo ke wauna ko iwawo ingeta lembo mosi ke uteta ngangubako kanti lembo mimiole mintatu ntano kumi mifulu sanga pidi yenguba ingeta tukala bonto mikami ambwa twalekela kukimosi sikamena mpe kukimosi tukala bonto ntizi twadila sinde dimosi owa mvua ukikilu yetu akongo tusonge mbandu mpasivo esaluketo kienda ukuntuala ngizi didiaka lubake kunda yeno lwa vuanda lwa kosoka lwa fonga konso unakaka luvovelanga kuna mvivu eno muna kikongo kia mvivu eno vovuanda vofonga vokosoka konso unakaka luvovelanga madi ya masamba manga sengene naseke vova tutete dioko twakatula emwanzi unu ngizi ditunto matu kwa wantu bana bezolanga ovuni na owantu emambo diambo kikilu yani mositomene dio zayavo diambo dia dingita vova ke dia ludiko diambo dia kimbange kia kimono ngitata ke kia ludiko luizo vava kikilu yeno mvudio mfuno lulando moko mwana ndumba ngudia mvimba kuto ngudia mvimba umbokele yani vomadi ya masamba manga sengene na untadila ediambo dia dimokene na dio mpasifo uwantu ankaka kabavangila oko mono uno kia empasi za zingita mona mukuma kia mambo yavuninwa kina yakalavo yakinu ntete dumbelele ngina tuluka ngina lezimina mafuta makino sonta ya gwanana yomwana toko twazolana kina twazolana untsompele munatandwe kia kino nwene munangolo zani untsompele bamvani ni omalavu bamvani ni enzimbo za leta uyakala kantsompa ke kazingila mpedi yakako uyakala wele kumputu wakaendo kumputu kino vumono yasompwa kala bantsompele kala kia sala kunzo etoko ngele sala kuna nzo yangu dia nzitu yese dia nzitu kwa kuna yakelengo yakala kuna mputu tuvuanda ngo yakala nkundia nikasisa twakalanga yani nkundio ndo ana kikiluwa kitu kavo mwana kuna nzo ya sedia manzitu yengudia manzitu bakitulo onkundia mwana bonto mwana vo nkundia mwana vo wizidi kota ke kotanga mukuku ke kotanga musuku ke kotanga bankitula kikilu mwana nkundi kikilu kakala wa yakala diamo yakala wakayenda utusisi dio nkundi ndo ana ntanguza kaka wizidi moke na kikilu tumoke na kavakala kwa nikikilu diambo kukadivoluweke papa we mama we ututoma kalanga ntanguza kaka munkokela tusumbi de minkati metu tuvuende tutadia yoyani kintuadi mambo momo yuna kwa nikaka makadilanga kanti leka sikama yani nkundi ndo ene kizeko kiti nkyampe vezan kote la kiti vevelo aketi wei kaka kamono oyantikidio zaisa wau kwa kundia wankakavo mono antidio yo mwana nkento ndo eno ankaza nkundi eto tudianga yani mono wau seiku mfimfitanga yandi yo mono mafimfitana setuvanganga
mamu mpeleka sikama akundi waba wao yabo kediambu diambote kutufite vava enomba kyankundi etu aenda kuna mputu twanzaisa mu mambo momo bava vidi mpe unabaza ila mono mpe kizeka kadiambu ko bava vidi enomba bamokene yakalavo ngetoko kwa volle ko lekanga sikama unkaza kwa siso kwa kukunanzwa ngudi yakuyo saku onkundi akukutu wake kwenda ngako yani wau sebeta dia yani use utakumfimfita imambo katuzaisi oyakala waka mwambo momo obokele yani nkento ani fotala mambo ngwidi ema yani nkento vo mono mambo momo ngita gwa mnanuako kizemo ko ntidi moko mameona kizemo ko mambo momo yani mpoko kuno nkundi kadi ovevelelo mfula kadi mimente omambo munanua ndikaka omasema mwana kento babokeleso voluizo kwa kutalo mwana kuto mambo tutagwe yuma nkento tosompa yo wow babokelese ngudi yosedia mwana nkento bavovelevo mpasivo ke kikadi kovo ke wauna kotubokelesa mpe oyani mwana yakala babokelese onkundi yakala diandi wiza vovo mambo kwa wemene nene ludi kikilu antide owo mono yani vaika tu vaikanga mwana nkento tomene kuntalo valoso vovele mambo tavovanga tomene mozaye yani voyi ludi kikilu yani omono kubangi kwa kuko undu mambo tewina sompe kusompo yani yakala tukakaenda la sala kusiso kwa kumvunta tukala sekena ye imvuta tukala kubangi kwa kukomono sompa kwa mentenga kuso vana meso mama manzitu sedia nzitu ngudiani wanguta yo sediani wanguta omwana nkento onkunde yakala imambo mokavova mwana nkento dididi yani vo mambo momo utavova ngato mene moza yani vo ngeyo mono wanki utavunina kediambuko kinavo omwana ndumba otele kinsunza kalenta vuanda diaka kuna nzo ya makoko elongo lufuidi kadi ovai kidi kuna mbazi yakaiti olongo lufuidi engudi yose baneto mwana bavutukidi yandi kuna nzwao elongo mpe lufuidi olongo walo afo yakala mpe waenda kuna mputo ova video nkento ankaka osompele nkento ankaka umbokelese kuna mputo yani nkento hadi kwenda kuna mputo maonto no kwa muna meso mani utamona gwaka ketagwa efulu kiandi kibebeleka kimpile yaena mwana nkento mpe we mvanga monolongo lufuidi kwa nikala wedi akamvanga leka sikama yani mpe wakavutuka kwani kuna nzwa masemandi yonkundi wa yakala mpe kabamonana diaka kubavilana bavilana kaka na kyakala mpe kaka kuna kaende mpasi za nzola ozolele diaka mwana yakala dimosikanti kabaenda kwa ndako elongo lufuidi kwani kanti kina vo mwana nkento enzole yatandwe kya kina mamankulu kako mankulu kala omama mankulu maluta kala kina vo mnatandwe kya kina enzola za kelenge vovo vuka bazolele diaka ko yelele bele vutulo maza kuna lupitalu akala nkento akala yakala vo yakala kezolele diaka ko nkento zofwa kimfwa nkahanda kwa kuna kadi zeka fete nato kuna lupitalu vompe mwana yakala vo mwana ndumba kazolele kwa kudiaka kongetu wakino ntete kunzole kamba kwenda nato ke uno diaka kovo bazolele badiambo dio uno nsukonko kela kutogwelenge diaka kwa nkaka munatandwe kya kina mwana ndumba yela kikiluka yela wamasemani kina bamona kaka vo mwana ndio yo vo ketuvanga diambo ko mwana ndio yo vidisa tukumvidisa baba mokene ye mpangi zangu diani bakala kuna mputu vo lutu sadisa kiki lutu vano moko mwana ndwayu lwankatu dilo vava lwatu dilo vava kadivoka katu kidi vava ko mwana ndio fwa kefwa banwene mpenzambo tudio moko yani mpekweye oluweke kumputu makanda mani bambokelese oluweke kwani kumputu waka lwako kumputu vuanda bansongese mwana yakala ina kalanga vo
basunzu idi muntu vo muntu kingani nkento ketavava muntu kingani nkento na lutalana kwenu vo lulendi zolana bansunzu idi muntu o bawizanene mpekwawo bansomphele bamvanini njimbu za malavu bantikidyo voanda kanti yani vo mama madi yo masamba manga sengenena mono wantidio wawu enzola amantima ngita kuzaisa enzola amantima yakaladi adina yakaladi yawo nduna bamvunino mambo inzolame yantete munazingu kyami inzolame mpekaka te muunu kyaki omuntimame kilena ngakumvila kana ukadi yani kikulu kyakalavo nzola andozi zame yakala kikilu dinamone yamonanga vo yani ndio kikilu mvanga yani ezingu kyame kanti tala kake nkadya mpemba unakaiza vangilo mambo twavambana kanti tuvanga yani waenda kwani vange ezingu kyani mono mpe yavange ezingu kyamu kanti twe yakaledi adi mono yaiza baka kena kwani ye kimpumbulu kya kentoko kena ikimpumbulu kya kentoko kanti efu kena yawu enchongo kena zauza lokwa za tungulwa wantidio wa umone pala kikiami ke kitulanga kyo ntabiko ke kikalanga yentabiko wantu kaka kukusalo nkotanga kaka kina eluve kovo mukozo nkwenda yanata epala kifete sala yani kafete talanga nkyamambo nani mbokele nani mbokene yani we landi lefu ya mpile ya ina kena yawu kitalenda kukikalanga kwa memkiese ko tutidiani wana babole kanti ekiese munamono kikilu nkatu ekiese kya longo vo kiese kya yakala mono kimonanga kyoko kimonanga kyoko yakala dio fuyambi kena kwani kimpumbule kyanke mbote kutu yani vo mbote kutu yakala kwa me yakala vo unavo kimpumbule kyakento kena kyao kanti fuyani ambote kwa nina kanti ndio mwana yakala kikilu fuyambi mbote kutu vo ya wakwame vo wabakide nkento kufulu kingandi ke munampaseza zimono mona kikalanga ikiesi kumunzwa longo lwalu nzwa longo lwalu kikilu mono kiesi kize kiesi kumuna longo lwalu bwana babole kala to utiti wau mambu wau mpasivo ngizanata emoko mwamu zilandinga zetu kwa mama madi ya masamba manga sengenene diambo over sedina elumbu kimosi ya mona kaka kusalu kwa miyatuka ya mona kaka pala kikiboke kingi ngiambiti waya yamba onkazame ndo wantama nduna wantsompa nduna longo lwafu wakwani yani utakumbokela kanti enomba kize yoko kyakala yao mpe kwa meko kanti ntambulu idika ko mono kingandi yani vo mono kizoile kwa memoke na yongeye ko mudiambu dia kizolele mambuko yani vo undoloka undoloka kibokelele diambu dia nkakako ngenzolele moke na yani diambu dianki mbasi bamvene muntu utakuvava ozolele moke na yako mvo muntu utakumva ozolele moke na yani moke na yame nani yani vo oze nkundi amendu ayuna lwasala yandi kuna vata kinamone ya ize mputo nduna vovavo ngeyo yani vaika lwa vaikiding yani vo yi yani vo ngeye kazolele moke na yako ngeye kazolele moke na yako diambu dianki kavovelevo maonto no mama na kavova vuna kwani kavuna kemakala kwani maludi kwani vo owunu kiaki ezingu kiame ufuasidiki okala bosike takuza vova yani vo nomba kya ukikilu kita vava mono kina vo kya kele kya vava mpemba vidi kwa wantu kunavata ya ubamvene kanti mono mpe si avave nomba kyandi kya nkundi amendu ayuna vomba kidikyo wambokela mpasivo lwa mokena yani vo kizoele mokena yani kokanti volu mokena yani ongeye unzaisa kaka vo yinlolokele unzambi mpe kan loloka yani vo ezingu kya mwana yakala
kiafua suka kaka kiabeba jamu danki kuna kasala keti kunzila za maza kakala kuenda kitila keti nkia kimbevu kabako kwa kuna wazengwa kuto malu umalu akasidiwa kekalanga dia yani vo waze yani vo yi kunzila za maza kakala kuenda kitila kiti nkia kimbevu kabako kwa kuna umalu mamwana yaka londo ayuna mamana dutunwa kekalanga dia kaya malu kwa kumase mvanguki wau gela kita gela mpekutu yidina vunge kita vava mpasivo wamoke na yandi mwana nkento yani vo kina vo iwo menena va nomba kiani vo bakide nomba kiandi wamvana bosi mmoke na yandi kanti munge vo lendele mmoke na yani uzai sakala vo muno kinadi yake diambu muna yani ko nza hinlolo kele nzambe mpe kanloloka mwana nkento ovutu kina vukusaluka kele tuka uloeke mpe kwani ukunzo ukotele kwani usisi de pala kikiane vanambela wele gyola kwani munakozo yakala unakekala kaka yefu yani yambi ketinkika akikwenda vavi ngiti muivi mpeke kala kina vo muivi kezo langa giwako wele vata diaka munapala kikiankento mwenevo muntu katuka mmoke na ndio yo nani ubokele yani vo epape kota kaka ngita kota gyola ntetengele gyola bosi adikuzaisa kya mambo nani mbokene yani kya mambo ngina mao nani ndio yani vo ondio yo yakala dia mendo ayuna yazaisa vo yani wantsompa muntu antete kanti mambo yavuninwa kwankundi yani vo yani umono tufaika ngadi longo lwafuila yani mbokele tala mambo ena yakala onkentu kutuka divo vela kuto mambo bambokelela ko yakala kwa kunao bentele sekebuka bokela yandi bokela awe kafete kuza kubokelela disongele vo kala lukalanga yani vo epapa tala emoko ya uno kaka inina embokele yo kambokele ya uno kaka ina bokela vonkatunge mona babokele mwana yakalangani luzitu walembama unakudikululaka kepapa undoloka kimbokelele munampilambiko undoloka yani kwa kuna yantikidio levola omwana yakalangani katuko kuna okuza bokela ngonkento nganya sompwa oui onkento mwana yakalondo ano baki de pala kiani vo vana ntete ya toma konsasi la kazoele kutukaka kwa muntu ko bazengele basidi pile aina babazengele omwana nkento bayantikide nzondio yakalomunzo ngeyo sidio yo mwana yakala ndio yo gwana na kono gwana na nganzoleno yakinu ntete osobeleka ke moko osobeleka ke diambo kotese kake mvwanga na mambo kina vonkento mpasizanikala ke kalanga zao za nzola mnanzola kaiza kudivwa kika ke kalangwa ni kesi ko ke mama nzo yani kaze mukutuko yani mpasi kwa nikake monanga muna mama nzola ke kalanga yekesi ko umwana nkento obokele masemani yani fo papa mono kwa kulongolo alu kitatoma kudi monako mono kwa kulongolo altale mpasi nkalanga zao yezi tala mono mwaneno yakalavu inkento ambote kanti tala kaka yamana kubuka ngase kikalanga kumfutuko mono muntu salanga kanti yamana vesuka yamana kubuka dia mdanki kina iluvuva muko mwa munzo ame oyakala dia meke kunzitisangako ke kumvananga kikilu efulu kya kikento ko tale mpasi mwana nkento odidi die mpasi zani kwa masemandi odidi die mpasi kwa masemani kezolanga mpekovo empasi tunazao ya moke na yo wantu ankaka kuna mbazi mpasivo batuvana kani malongi lumbu kimo sizonza twazonza ngele bokelo sediani muna mpasi ya kala zao papa tala kako yeto kwako ena waka wao kadi ofafana mwana yakala nge unkento ambi okwenda vaikisango mama nzweto wenda mozaisa osediame wei wenda vovanga kwa sediame kani kutuvo vamfulu
kikusimbanga muna ntsimbila mboteko kikulelanga ko imambo kona yani vo uvo kwa wantu ankaka kivoviko kwa masema kudiaka kivoviko mono muntu wawe nkadila umwana nkento ovovile kaka maoncho no kwa ngudiani osediani kinavo ngudi mbuta mpekwa nikala yeimbevo yakimbuta ongudi waka wampasi za mwana nikaleka ko ngudi anga ni dila siku mukakadi kuna bazengela ngudi odidi mwene mpasi za mwana omwana mposasi divo mama ediambo kikilu nkundi kingande ondo ayuna wamvonde lolongo monoketa vava tale mambo yena mena ongudi odiditi ongudi waka dilo kwa kuna munansi uko ngudi ofuide kimfwa nkanda banete kulupitalu meke waka lwako kwa kuna bameke novanga mana bavanga oyani mwana nkento ndwayo wakasika mampensioka yolele wele kwani kusalu waka lwako kusalu kwa kuna ntimake wakala kaka wayandiko waka kala sala kina vipala kikakala kiauko entangwa mvundilu bambokele kamonavo mbutani wambokele mbutani kinavo kakala yepala kiko yani obokele mbutani vo nki kadi bokela mbokele yani vo yi omama kitutomene sika makomama kulupitalu kutokena enitu keina mboteko vo yi tension munaki kongonki kizeko yamanta ina idina vo ikwa kulupitalu tuina nitukikulu keina mboteko kantivu vama kwaku bosi kwa nimeluta kediambo ko kancho ntima ke wakala vuva mako ovutukididi yako kusalu wakasala ntango imosi obaki didi yake pala kiotadidi kamona kaka bantuikido masonovo nleki ame omama utusisidi omama utusisidi mwana nkento kalenda dia kasala ko yantikidio dila waka maniso dila ovavana ka manisa kuto dila ko mfumu au umvovesevo owowo kulenda salako kange funda yako vutuka kunanzo okenge funda yani vutukidi kunanzo waka lwako kunzo mwana nkento utadila yakalampika kalako unadila kwa nikaka yo nani wele bako wana kuna sikola unadila kwa nikaka ni mosi oyakala lwaka kani kutugyuvula kani kwa mkiuta didila oyakala yani vo munantwani nanga diketa didila nzonzi miamina bazonze lozono mimeketa didila odidi omase mamua ose dia mwana nkento kinavo yani wasidio moyo yombutani babokele ngudi awankazi yavo enoko ovo enkwezi omwana enoko oko kinavo yani mmosi kaka kenoko oko naketa didila mpanyano akavovelo kwa kuvona keta didila voke lumbakidiko kala yeno vakimosi okita dila kalanga muntu utakuntadila omwana ndio bosi tukumvidisa fwa lunkatula ya lumbaka kuna nzwani kalutisila emambu mamafwa kuna kwange yenkwezi ngudi ankazi wele baka obokele mwana ni ankazi vo akweyona yani vo kunzongina yani vo kange funda yaku wizo kwa kunzo ikwa kutuvwandila umambu malufu mangudi yako mpasi vo kukadinge mmosiko kwa kuna umwana nkento yantikide kange funda yakala bosi kaiza givula onge utakange funda ngako utakwenda yandivo umama ofuidi vo imama kena diaka moyo ko mama ofuidi zono ukafuidi wuno vo engi katulembo wako vava londoloka wuno umusioka mkafuidi yani vo yo menene yo kaka kavo votungu nini kaka nipyo kenge funda yandi obakidi
ongudiani ankazi wele kumbaka kunanzwani bele kunanzwa ngudi ankazi kwa kuna kenena yani wakaluako kwa kuna yani vonoko wanside wa wanka tukidikako munzo ya ina mono kifutu kadi yaka longo lo aluna mono kadi kize kwa mekese kya longo ko tala kaka mama uzifwa mukuma kya mambo mame uzifwa mukuma kya kondo kwa zai kwa yaka lady ode unzondi mieto mizivonde sengudiame mono ko kivutu kadi yakako idi inavo omwana nkento mpangeto omwana nkento dikezivovelavo yeno akitate oyeno akitata lukalanga imbakisilu wau oyani yakala waka mwene vonkento vovele vokivutu kadi yakako kikuiza kwa media kako longo lufuidi kwani bosu wa uketa kuiza lombo lemvo ndoloka talakaka twabongesa twamokena pasivo talowana kika kaluvingi dilangavo omuntu kayoya ntete kavova kwa nintete vokizolele kwa media kako ngioyele kwame kinuana kwa media kako kadi yetu akento yetu tukata katunuananga yetu kwetu kaka tusimbi ninango malunzi manzola wawo vingi dintete omwana nkento ngudiani kafua munakumakia kizo wakiaku kange yakala welevo nyanku wau yani vovomvo velevo yavutuka bosike kumvutudile ngudiame yani voka zolele kaka yani omuntu avutuka ngudiame mpeka fite futumuka kina voka lenda uvanga kwa muno mpekizolele diaka kuidinavo wizivovesa kwa kitata luziti sanga luzayanga mpe entalo ya kento yeno luna yao vo wakinu yani mvana moko zayanga von kento ndwayu tadidi antalo zayanga zitisa zayanga lela on kento ntsongo za yingi ke nzolako kyakala kwa nkento kyakala kwa yakala omuntu kyakala nkento kyakala yakala tukalanga bonso nuni vo unaya ni vana kanda zikia koko kunyemi kwa yingi kosekafwa kuzibudi mpe kwa yingi koseka tilumuka kwandi ofete kumbakila muna wolo zio zikuwa onto no keta nyemo kako keta zibulwa mpe kwa yingi ko omuntu unamuna kiese wawe diambu diampile yoyo wautala oyani mwana yakalondo ayuna wavunino nkwani omwambo wavunino mwana nkento ndio yo mambo vo yani vaikanga yani omwana yakalondo ayuna ongudia mwana nkento akafwa yani mwana yakalampe wana lumbu igiole kala kautukidifwa landa na badandani yani mwana yakalondo ayuna kamoke na kuti yompangito mwana nkento ko udifu ididi ngudia mwana nkento diaka wizifwa muna lumbu igiole wizifwa idina vo yeno luvuni nango wanto mambo kuzekwe diambu dia dingita vuna nkia diambu dikwenda vanga mnazingu kya mwana nkento mnazingu kya mwana yakala mnazingu kya muntu kya nkundi kya mwana kya nani kya konso muntu kaka diambu dia dina vuke dina dia ludi ko kuvo videoko ekimbange kya kina vuku zeki ko kuteki yoko wau nanyoze yevo mwana yakalondo ane dikadutu nuno malu mukuma kya lufu nulwandi yani mmosi wadiva vilo mambo mandi kadi kinchanga kya mwana nkento yani vo oyakala dia miatemu munu kya yakala dia zingu kiame yani mwana yakalondo ayo nando na bamvunino mambo yakala dia zingu kiame dia inda kotela muna longo lumosi kya kala ekie soko dia mudanki yakala dia zingu kiame kwidi akawasompa kwani wavange zingu kiame kwidi akaikumbakila idinavo yetu ampangi wakala mwana nkento wakala mwana yakala luvu nolo alukwa mwana yakala lutukidi kanti yetu mpewa na makento tubakilavo kakengango tubakilavo engango diambu vo zedio vo veledio vo kuzedio kuvo videoko kimbangi vo kya ludi ovo velekyo vo kya luvunu kuvo vikyoko tala kaka ezingu kya mwana nkento vana kieli ngudi anu fuidi yani longo wele elongo kelwa sikila ko kele gwana na lwao mukuma kya mpasi zanzola
mukumakianki kia luvunu lwa muntu wa omuntu mpe wavuna unzambe mpe wamvane tumbukiani kafuila omalu mamana dutuno idinavo imoko tukelekia ovava konso muntu ndunauna umatu kawa konso ndunauna ntima kalunda kasadila pasivo twabakilavo engango luto masala yoyo